Okay welcome everybody מ'האלט צום רש פ ח סעיף ב'. איין מ'האט גערעדט וועגן מנחם אבל זיין בעצם נישט די ניחום אבלים די אלע זאכן בעצם וואס איז א שאלה וואס מענטשן פרעגן אסאך מאל אויב מ'קען גיין צו א קידוש אין די יאר און די דין איז אז איינער וואס איז אין די יאר קען נישט גיין צו א קידוש אויב ס'איז נישט אין זיין בית מדרש זאל ער נישט גיין, אויב ס'איז אין זיין בית מדרש און מ'זעט אז ער גייט ארויס איז פירט מען זיך אז מ'גייט יא צו די קידוש. וואס אויב איינער האט א אנדערע שמחה, אויב ס'איז אזא מין שמחה ווי ער באלאנגט דארט און ס'איז זייער זייער ניכר ווען ער גייט אוועק, פירט מען זיך אז ס'איז מותר, ס'דא וואס ווילן מתיר זיין, איינער כ'ווייס let's say איינער איז די head פון א בית מדרש און אויב ער איז נישט דארט איז אויכעט זייער ניכר, וועט ער אויך האבן אפשר א תירוץ צו גיין צו די שמחה. Okay, זאגט די הייליגע מחבר סעיף ב', יש שם שאדם שמזיק לו אכילה, א מענטש וואס איז אים מזיק די אכילה, דאס הייסט ער קען נישט עסן, דאז עונג הוא לו שלא לאכול לא יאכל. דאס הייסט די פריערדיגע סעיף האט מען געהאט געזאגט אז מען טאר נישט פאסטן ביז זעקסטע שעה, און אויב איינער וואס האט מורא זיך שלעפן מער אזוי ווי רבי אהרן האט געזאגט זאל מען מאכן א קאווע פארדעם, יעצט זאגט ער דארט אפילו איך האב דיר געזאגט אז זאלסט טארסט נישט פאסטן פארדעם, אבער אויב די עסן איז דיך מזיק, איז פאר דיך א עונג זאלסט נישט עסן, לא יאכל, וכן מי שיש לו עונג אם יבכה, אויב א מענטש וועט וויינען, כדי שילך לו הצער מליבו, מותר לבכות בשבת, מעג ער וויינען אין שבת. אז א מענטש האט א שווערע טאג, דאס איז די פשוט'ע פשט, און א מענטש זאל וויינען. לאמיר זען די משנה ברורה. לא יאכל, שטעלן דא אזוי, אויב ס'שטערט, אויב ס'איז אים מזיק, לא יאכל, כמעט קרוב לאיסור האכילה, ס'איז כמעט איסור צו עסן, כיוון שמצער ש, כיוון שמשער שיזיק לו, והיינו, אם גם כזית קשה לו לאכול, אפילו א כזית איז אים שווער, ווייל אויב א כזית, ער קען עסן א כזית, דארף ער כאטש עסן א כזית. הצער מליבו. וואס איז די היתר פון דעם אז א מענטש זאל קענען וויינען? די פשטות הסברה איז, ווייל אויב ער וועט יעצט וויינען, טאר דאך נישט וויינען שבת, אבער אויב יעצט אז ער וועט וויינען יעצט, וועט אים אוועקנעמען זיין צער, וועט ער זיין happy גאנץ שבת, קען ער. און אזוי איז די פאקט, די פאקט איז אז א מענטש וואס האט אסאך צער, אז ער וויינט, ווערט ער געווענליך נאכדעם, הא? That's it, דאס ער ווערט יא. יא, הצער מליבו, כתב הטז, היינו דווקא מחמת רוב דביקותו בהקדוש ברוך הוא זולגין עיניו דמעות, שכך מצינו ברבי עקיבא בזוהר חדש, שהיה בוכה מאוד באמרו שיר השירים, ער איז געווען אזוי איבערגענומען מיט שיר השירים, מיט די אהבה צו אייבערשטער צו די אידן, דאס האט אים צוגעברענגט צו טרערן, שידע הם הדברים היכן הדברים מגיעים, ער האט געוואוסט ביז וואו ס'קומט אן, אין אנדערע ווערטער ווי טיף די אהבה איז, וכן הוא מצוי במתפלל בכוונה, אבל סתם לבכות כדי שיצא צער מליבו לא, עיין שם. אזוי האלט די טז, די טז האלט אז אויב סתם דו האסט א צער, ס'גייט, האסט א שווערן טאג, דאס איז נישט קיין היתר צו וויינען, אדער נאר אויב דאס איז ממש פון דביקות פון אייבערשטן. אבל דער רבי האט שבת התירי, כיוון שדי בכיותו ירווח לו, ס'וועט אים ווערן בעסער. זאגט די הייליגע מחבר ג. אדם שמתענה בכל יום. דאס הייסט פריער, סעיף ב' רעדט מען א מענטש וואס איז ממש איז אים מצער, ער האט א עכטע פראבלעם. סעיף ג' רעדט מען נישט ממש אזוי. אדם שמתענה בכל יום, ואכילה בשבת צר לו מפני שינוי וסת, ס'איז אים שווער. פירוש, דבר קבוע, יש אומרים שראו כמה חסידים ואנשי מעשה שהתענו בשבת מטעם זה, וכן אומרים שכך היה הרב רבי יהודה החסיד, אזוי האט געטון די רבי יהודה החסיד. דאס הייסט, שינוי וסת מיינט אז א מענטש עסט קיינמאל נישט, יעצט איז דא אים צו עסן האט ער א פראבלעם, אדער סתם א מענטש איז צוגעוואוינט אזוי סאך, שינוי וסת שטייט אין גמרא איז תחילת חולי, איז אנפאנג פון א קראנקייט, עס איז שווער, איז אויב דאס איז שווער פאר די מענטש, איז דא א יש אומרים אז מען קען אז מען קען עס טון, און עס איז דא וואס זאגן אזוי האט טאקע די רבי יהודה החסיד אזוי האט ער געטון. ג. ואכילה, אבל כשאין לו צער, אף שמתענה על עוונות, ומחמת תשובה אסור. אפילו א מענטש וויל פאסטן ווייל ער וויל תשובה טון, it's not enough. דארפסט האבן ממש מצער זיין וועגן דעם. Okay, ג. ד. וואס לערנט מען ד? ד איז וועגן חלומות. צו א מענטש מעג פאסטן וועגן חלומות. יעצט ס'דא הקדמה maybe פאר this whole thing איז אז די חזון איש האלט אז היינט זאל א מענטש שוין נישט פאסטן די אלע פאסטן וואס שטייט א מענטש זאל פאסטן אויף חלומות טוט מען עס שוין נישט because אלעס קומט פון זאכן וואס ער טראכט בייטאג. און אדער די ערוך השולחן זאגט פון זאכן וואס א מענטש עסט זיך אן פאר ער גייט שלאפן צו שפעט, קומט עס ארויף די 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 זוהמא פון די עסן מאכט אים חלומות. די ער זאגט כמעט נישט דא קיין זאך אז א מענטש האט עכטע חלומות היינט, so מען דארף נישט זיך צוטון מאכן עד כדי כך, כ'מיין די חז ל ברענגען די חזון איש האט נישט געזאגט אפילו די רבונו של עולם ביי כהנא מענטש האט עס אויך קיינמאל נישט געזאגט. שוין, that's די זאך. אבער ס'איז דא וואס, כ'ווייס נישט, פאסטן אזוי סאך, אבער ס'איז דא וואס זענען מאכן נאך הטבת חלום. ס'איז דא מיין איך ר' דוד ראחמסטריווקער, ער הערט נישט אויף מיין איך צו מאכן יעדע פאר טעג נאכאמאל. שוין, ס'איז דא, מיין טאטע האט מיר געזאגט ער איז געווען ביי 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 בריסק דער ר' דוד סאלאווייטשיק האט אויך געמאכט גאר אסאך מאל, זייער אסאך מאל נאכן דאווענען. יא. אבער ס'איז א עכטע זאך, בעצם מ'זעט אין די גמרא אזא זאך, ס'איז נישט קיין, ס'איז א גאנצע א גאנצע א גאנצע גמרא אויף דעם. יא. כ'האב געזען אמאל אין די דרך, וויאזוי הייסט עס, דרך השם פון, יא, פון די מסילת ישרים, ער שרייבט דארט, ער מסביר וויאזוי ס'ארבעט, ס'ארבעט איז אז יעדע מענטש האט דאך זיין נשמה האט אפאר חלקים, פינף חלקים מיין איך, נפש רוח נשמה, בקיצור חי, בקיצור חלקים, פינף חלקים, זאגט ער, פיר פון זיי גייען ארויף אויבן יעדע מאל א מענטש גייט שלאפן, און די חלקים וואס גייען ארויף, זיי, אסאך מאל ווייזט מען זיי זאכן, און ווען עס קומט צוריק אראפ, זעהט ער דאס, כאילו they give it over right ווען ער שטייט אויף, צו גלייך פארדעם, צו whatever די געדאנק איז, אז ער באקומט כאילו די messages פון דארט אויבן. זאגט די הייליגע מחבר, מותר להתענות בו תענית חלום כדי שיקרע גזר דינו, מען מעג פאסטן כדי, ס'הייסט בעצם דער מענטש וואלט געוואלט עסן, ער איז זייער געשמאק צו עסן, נאר ער וויל פאסטן ווייל ער איז זייער צעבראכן און ער ציטערט וואס גייט געשען, ס'דא וואס שרייבן ממש ס'קען זיין אפשר אפילו פיקוח נפש, ווייל ער ווייסט נישט וואס גייט געשען, וצריך להתענות ביום ראשון כדי שיתכפר לו מה שביטל עונג שבת, סאו דא קומט אויס אז ער פאסט צוויי טעג, ער פאסט שבת ווייל ער האט א שלעכטע חלום, ער פאסט זונטאג וויבאלד ער האט געפאסט שבת, ווייל ער האט מבטל געווען עונג פון שבת, ואם תשש כוחו ואינו יכול להתענות שני ימים רצופים, ער קען נישט שבת מיט זונטאג לא יתענה ביום ראשון ויתענה אחר כך, ער קען נישט פאסטן זונטאג זאל ער פאסטן אנדערע טאג. דו האסט דא אסאך משנה ברורה, so let's stop maybe over here half of it at a time, אזוי נישט שוין צו לאנג. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ו', מותר להתענות, אם חברו ראה עליו חלום רע בשבת סיפר לו, לא יתענה. אויב זיין חבר האט געזען א שלעכטע חלום אויף אים, דאס הייסט לאמיר זאגן ראובן מיט שמעון, ראובן זעט אין זיין חלום א שלעכטע זאך וואס געשען צו שמעון, און ער האט עס איבערגעזאגט אויף אים פאר שמעון, איז לא יתענה, אבל אם אירע כן בחול יתענה. אויב ס'איז געשען בחול זאל ער יא מתענה זיין די שמעון. ועיין לעיל סימן רכ, מגן אברהם סעיף קטן ב', דמי שחלם לו חלום קשה על חברו יתענה. אויב ראובן האט א שלעכטע חלום אויף שמעון זאל ראובן פאסטן, והביא כאן גם אלי' רבה עיין שם, ומשמע שהחולם בעצמו יתענה, כיוון שהיא בחול, ואולי דשם מראה שאינו רוצה לספר לו לצערו. ס'איז פשט שטייט אין משנה ברורה אזוי, אז א מענטש האט ראובן האט א חלום אויף שמעון, זאל ראובן פאסטן. זאגט ער, ווען איז דאס? דאס איז דווקא ווען ראובן וויל נישט דערציילן פאר שמעון, ער פילט זיך שלעכט, he is gonna feel bad, זאגט ער עס אים נישט, זאגסט נישט, איז בעצם וואלסטו אים געדארפט זאגן כדי ער זאל קענען פאסטן, דו ווילסט אים נישט זאגן ווייל דו ווילסט נישט ער זאל זיין בצער, דארפסטו כאטש דעמאלטס פאסטן אנשטאטס דעם. תענית חלום. יא, בעצם אין די רצון right זאגט מען מה שחלמתי על החיים והחיים עלי, בקיצור, ס'דא אזא זאך. כ'האב געזען עס ווערט אראפגעברענגט מיין איך פון די ספר חסידים די reason פארוואס טאקע אסאך מאל קען איין מענטש חלומ'ן אויף די צווייטע פארוואס געבט מען עס נישט פאר אים כאילו אויב ער דארף עס וויסן, און די reason איז ווייל יענער איז א שטיקל כאילו א נזיף כאילו עפעס א שטיקל חרם כאילו איז ווען אפילו ווען די זעלבע געדאנק ווי פריער אפילו ווען זיין נשמה גייט ארויף איז מען אים נישט מודיע דאס ווייל ער איז א שטיקל חרם so some בעצם א מענטש וועט יא פאסטן נישט פאסטן אבער אויב די אויב אזא מין מעשה איז אויף א צווייטע הערט עס אויף אים if you take it ערנסט that means אז ס'איז טאקע א חלום דארף די מענטש סתם תשובה טון ווייל ס'איז ווייל דאס אליינס אז מ'האט אים נישט געגעבן פאר אים מ'האט עס געגעבן פאר א צווייטן. תענית חלום, וואס שטייט דא תענית חלום? אז אז מ'דארף מאכן א תענית חלום. וגם יא וגם יבלה כל היום בתורה ותפילה ער זאל א גאנצע טאג דאווענען און לערנען ויכפר לו ויתכפר לו. בספר בסדר היום כתב דיחא להתוודות על עוונות כשמתענה ביום חול. כמו בחול, ער זאל עס טון אזוי ווי ער טוט עס אינמיטן וואך, אז ער שמועסט זיך, ער זאגט די אלע עוונות, ואין לו סימן ריש כ במשנה ברורה, דיבורית ומניקות אין להורות להם להתענות אפילו בחול, אלא יתנו פדיון נפשם לצדקה, א מינקת און מעוברת זאלן נישט פאסטן זאל געבן געלט פאר צדקה, בפרט אם הם חלושים בוודאי אין להן להחמיר על עצמן. און דאס איז בעצם part of די זאכן וואס אסאך טענה'ן, טענה'ן אז אויב דו ווילסט, דו פילסט אזוי שלעכט אז דו דארפסט פאסטן זאלסטו דיך היינט אלע מענטשן זאלן זיך אויסלייזן, because we're זייער שוואכע מענטשן, אז א מענטש פאסט וועט ער טשעפענען האלב וועלט און זיין נערוועז און זיך שלאגן מיט די גאנצע וועלט, און לערנען וועט ער סאך שוואכער קענען, דאווענען זיכער, so ממילא ווילסט תשובה טון גייסטו תשובה טון, וואס זאגן די ריבונו די הטבת חלום טבע, נעם א דריי מענטשן זאגן טבע טוב חלום די גאנצע מעשה דארט, he can do that, if he wants to give money he can give money, but פאסטן איז not די best עצה. כתב הט"ז אם הרהר ביום וחלם לו בלילה, אויב א מענטש האט געטראכט בייטאג וועגן דעם מענין, יא, מענין הרהור אינו להתענות בשבת, די הרהור גרם זה ולא הורונו מן השמים, ס'מוז נישט מיט אים געוועזן, פשוט געטראכט בייטאג. שוין, and I think that's one of the reasons why a lot of people are scared to tell אז איך חלום אויף דיך, וועל איך מורא האבן דיך צו זאגן, ווייל אזוי וועסטו טראכטן איין זאך, מסתמא טראכט איך דאס פון דיך. ביום ר ח, וואס שטייט ח? ח איז א שטייט אז נאכדעם זאל ער, ביום ראשון זאל ער פאסטן. ואם ביום ראשון היא התענית חובה, כגון י"ז בתמוז וכדומה, או אפילו תענית יחיד שנהוג בו חובה, כגון שיש לו מנהג קבוע התמיד להתענות ביום ראשון של סליחות, איז אינו עולה לו, קענסט נישט זאגן okay איך האב די סליחות date י"ז בתמוז איך וועל עס נוצן פאר די פאסט אויכעט, איז כיוון שאף אם לא היה מתענה בשבת היה מתענה ביום זה, צריך ליתן יום אחר, דארפסט געבן א צווייטן טאג אנשטאט ווייל האסט געפאסט אין שבת. ויש חולקים על זה סבירא ליה דאף תענית חובה שהיא ביום ראשון, עולה לו, ס'דא וואס האלטן אז קענסט יא יוצא זיין מיט דעם דיין תענית, ויכוון ביום, what? יא, אפילו ס'איז געווען א תענית קענסטו יוצא זיין, ויכוון ביום התענית חובה שיהיה לו כפרה על מה שהתענה ביום שבת. און מי שקשה לו התענית יכול לסמוך על המקילין דעולה לו, דער וואס איז אים שווער קען זיך פארלאזן אויף די שיטות אז אפילו אויב יום ראשון איז א any type of תענית קען ער עס נוצן פאר ביידע זאכן סיי סיי די תענית און סיי די תענית אויף שבת ווייל ער האט געהאט א תענית אויף שבת. זאגט די הייליגע רמ"א ווייטער וכל שכן אם היה ביום ראשון. פאר כל שכן אויב ס'איז געווען די ערשטע טאג חנוכה, או ראש חודש, או פורים, או יום טוב, די אלע טעג איז טעג וואס ער קען נישט פאסטן. אף אפילו יום טוב שני של גליות שאין להתענות עד אחר כך, איז אויך כאילו push ט אראפ די תענית אויף שפעטער. יש אומרים מי שישן שנת צהריים וחלם לו חלום רע, יתענה מחצי היום עד חצי הלילה ואז יבדיל. דאס איז very אינטערעסאנט. א מענטש גייט שלאפן שבת נאכמיטאג, ער וועקט זיך אויף צוויי אזייגער, הא? מיט א בייזן חלום, איז די זאל ער פאסטן א האלבע טאג פון שבת ביז חצי הלילה, ואז יבדיל, לכאורה קומט אויס אז ער מיינט אז עס זאל זיין 12 שעה, that means אז אויב א מענטש וועקט זיך אויף זעקס אזייגער, אזא גוטע שלאף האט ער געכאפט מיט א בייזן חלום, דעמאלטס פאסט ער פון זעקס ביז זעקס, אזוי וואלט איך געמיינט. ואז יבדיל, ביום הראשון יתענה כאילו התענה כל השבת, און די ערשטע טאג דארף ער פאסטן אזוי ווי ער האט געפאסט א גאנץ שבת. זאגט דער הייליגער משנה ברורה חנוכה, ודווקא אלו הימים שהמדינה אסור להתענות בהם, דווקא אין די טעג וואס איז טאר נישט פאסטן, אבל אם יום הראשון הוא יום שאיסור תענית בו אינו אלא מנהג, כגון יום דניסן או סיוון או איסרי חג, או בין יום כיפור לסוכות וכהאי גוונא, איז יכול להתענות בהם תענית לתעניתו, וגם אם התענה בהם תענית חלום, אין צריך למיתב אחר כך תענית לתעניתו, ווייל ס'איז נישט אזוי חמור, אבל אם התענה תענית חלום בראש חודש, וחנוכה, פורים ויום טוב שני של גליות, חול המועד, איז צריך מיתב תענית לתעניתו. די אלע טעג איז שטארק א שטערקערע הלכה, ממילא אויב דו האסט יא געמאכט א תענית די טאג דארפסטו קענסט מאכן א תענית, נישט ערגער ווי שבת, אבער אויב דו האסט געמאכט דארפסטו נאכדעם האבן א תענית מיט דעם אז האסט געמאכט א תענית. אוי ראש חודש הייסט אויך א טאג וואס ודווקא שאר ראשי חדשים, אבער ראש חודש ניסן דארף זיך מגן אברהם דיכול להתענות בו משום שהיא תענית צדיקים. איינס תקפ אז ס'דא מענטשן וואס פאסטן, צדיקים וואס פאסטן דעמאלטס, הייסט די טאג א טאג וואס מ'מעג פאסטן, ובתוס' שבת חולק עליו, דהא כתב רמ"א שם לקמן, ער אליינס, דמי שאינו רגיל להתענות תענית צדיקים, וירא לו איזה צרה חס ושלום, אל יתענה בו! און אנדערע קענסט נישט זאגן איך בין א צדיק יעצט, ס'גייט מיר גוט, כ'מיין איך וויל אויסנוצן. נישט דא אזא זאך. עד אחר כך אז אז די אלע זאלן טאקע פאסטן שפעטער. וצריך בכל זה להקדים כל מה שיכול, don't. כאילו א מענטש קען נישט זאגן איך האב עס אפגע push ט, okay איך וועל עס אפ push ן ווען א טאג ווען ס'קומט מיר אויס גוט, איך ווייס ער וועט ווארטן ביז ס'איז א קליינע טאג, איך ווייס אינמיטן די טבת, so ער דארף עס גלייך פרובירן צו ענדיגן מחצי היום, ואף על פי כן אינו מתפלל עננו אחר כך, ווייל זעט זיך אויס די א נארמאלע פאל זאגט מען יא עננו, מ'זאגט עננו אזוי ווי א תענית, נאר דא וויבאלד ס'איז א חלק פון די טאג, עננו זאגט מען נאר אויף א גאנצע טאג, אך חצי הלילה, יש מקילים שלא יתענה רק עד הלילה, ס'דא וואס האלטן נאר ביז ביינאכט, יש שחזק כשהיה יום טוב מוצאי שבת, אויב זונטאג איז יום טוב איז דאך איז א טאג וואס ער זאל נישט פאסטן, אין אזא פאל פארלאז דיך אויף די מקילים אז ביז ביינאכט איז גוט. ואם חלם לו בתחילת הלילה ונענע, ער האט זיך אויפגעוועקט, דאס הייסט א מענטש גייט שלאפן שבת ביינאכט, און ער וועקט זיך אויף איינס אזייגער מיטן נאכט מיט א שלעכטע חלום. השלא החמיר שלא לטעום גם בלילה, טארסט נישט יעצט גיין מאכן ווי אמאל געווען סימן תקס"ד, don't make a midnight snack, קענסט נישט יעצט עסן. וירא בצידו דלהתר, ביינאכט מעגסטו נאך עסן, שתענית אינה מתחיל רק כשהוא היום, תענית פאנגט זיך נאר אן פון בייטאג. וביום הראשון יתענה. שטייט אז יום ראשון דארפסטו האבן א תענית אז דאס האסטו געדארפט פאסטן אין שבת, און אפילו בעצם ער פאסט נישט דא, יא, האב נאר א האלבע טאג, ואפילו אם חלם לו אחר כך, אחר שכבר קיים סעודת שלושה, אפילו האט שוין געענדיגט שלש סעודות, אחר חצי היום, אזוי ווי אסאך מענטשן מאכן דא, מען מאכט שוין די צוויי סעודות, ווייל ער וואשט זיך שוין דא ביי די קידוש, ער מאכט נאך א סעודה, so ער האלט שוין נאך אלעס, ואם כן אפילו בלא חלום אי בעי שלא לאכול עוד רשות בידו, ער מעג יעצט פאסטן, ער האט שוין אלעס אויפגעטון. כל כּן כיוון שהתענה לשם תענית, יעצט דו נוצט דאס פאר לשם תענית, עבירה בידו וצריך למיתב תענית על זה. איז דאס א פראבלעם, דו דארפסט האבן א תענית צו דעם. right, ווייל יעצט טוסטו לשם תענית ווערט עס אויס, very אינטערעסאנטע הלכה דאס. יא ס'איז דא האב איך געזען אז דא ברענגען אראפ אז די טעם אז יום טוב איז אויב וואס געשעט דין די זעלבע זאך ביי יום טוב בעצם די זעלבע דין שטייט אבער ס'איז דא if any if there's any other reason אז מ'קען זאל מען איז שווערער יום טוב פרובירט מען מער אז א מענטש זאל טאקע נישט ווייל ס'שטייט אז ס'דארף זיין לכם ס'איז דא עפעס תורות וואס זיי זאגן אז יום טוב זאל מען פרובירן מער זאל נישט א מענטש זאל נישט פאסטן. אפילו דער וואס פאסט יא, און אינטערעסאנט אז אפילו זיי זאגן אויב איינער האט יא געפאסט, זאל ער דעמאלטס מאכן, ס'שטייט דאך אז ס'דא די שיטה אז ס'דארף זיין כולו לה', אז אויב דו מאכסט נישט חצי לשכם, לכם, חצי לה', זאלסטו מאכן כולו לה', איז די גאנצע טאג. okay, א גרויסע שכוח, thank you so much.